FM, 92.2 na FM. Ni sa kidavaki tale tiko ga na sa sema tiko mai qo ena platform e tolu, na VTFM Facebook Live, VTFM TikTok kei na VTFM YouTube channel. O ni sa sarasara tiko mai ena VTFM Facebook Live ena yakavi vinaka nikua. Qai kerekere ga, ni qai vola toka ga mai vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca mera nanumi yani ena sere. Na VTFM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Fiji, Total Excellium, New Formula. Ni sa bula vinaka tale ga na dau vakauluri na noda veigaunisala. O ni sa veiusa tiko vei ira na sa suku tiko na cakacaka ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua mera sa lesu ki vale. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yaua ni veinanumi ena sere. Na VTFM Suru na Belo, qo nomuni itokani Mike Radua. Ucu ni vatu kei Vadravadra, ko Ralume Beka. Yakavi tu ni siga Vakaraubuka nikua. Kila ga ni dua yakavi ni siga Vakaraubuka, e. Kena bogi qo, levu era dau tukuna qo na bogi ni veiyanuyanu. Da dau marautaka kina ni sa mai cava na cakacaka ena loma ni dua na macawa. Da soqoni vata eso na ba ni gunu yaqona, sa tekivu dolo tu ena gauna qo. Marautaki na kena sa mai cava e dua na macawa ni cakacaka ena siga Vakaraubuka nikua. Ragone, nikua tale ga sa siga Vakaraubuka, Vakarauwai ga ni mataka, Siga Tabu, Moniti, sa tekivu na vuli vei kemuni. Vakanuinui vinaka tiko yani na iqaiqai lesu ki vale ni sa mai suka na cakacaka ena vanua cava ga o cakacaka tiko kina. Vei kemuni tale ga na sa toso tiko mai mo ni mai yadra bogi ena veivanua eso ni cakacaka, ni sa bula vinaka. Domodratou totoka na matasere na Ucu ni Vakataukei Vadravadra. Ena italanoa ni sere ko Raluve Beka. Sa vo e 22 na miniti me 5 na kaloko, ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, na qai tekivu tiko yani na nomuni nanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Sa vakanuinui vinaka tiko yani na veivanua duidui eso ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Bula vinaka Sketch Roko, me qai nanumi tiko na sere qori, Noqu Ga Vata, me qai nanumi tiko kina o Buwaji, o Liku, o Ana, o Sake, o Jeli, ka vakabibi ga vei Buna. Qo ga keitou sema sara tiko yani qo e Dokana i Suva. Bula vinaka tale ga Eparama Wakili, bula vinaka. Josevata Yavala, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani Peceli Nanova. Bula vinaka Jabroski, vinaka vakalevu na sema tiko. E, bula vinaka noqu yaca. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na matanitu levu o Amerika, rairai sa bogi levu tiko na vanua mai na yasa ni vuravura qori. Veiliutaki maqosa na Kitione Vunisasari kei ratou na Seni Dawa ni Delai Dokidoki. Sa vo e 18 na miniti Ua 18 na miniti me 5 na kaloko, na vakabula tale tiko ga yani ena yakavi vinaka nikua vei Seroma Cabanalevu, bula vinaka tale ga Ratu Cabelawa. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi nikua. Taki Sydney, mataqali Mike, ni bula saka, sa loloma sara tu yani qo. Vinaka vakalevu ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edai. Ratu Cava Aisea, qo ga e Vunisitisiti mai Sekaka. Bula vinaka Kuki Vasuwai, bula vinaka Ratu Jone Naisilisili, bula vinaka ga vata, qo ga e Lautoka. Josefata Roko Suka, Vale e Kama, vakanuinui vinaka tiko yani na yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Maika Wavui, vakanuinui vinaka tiko yani vei Wise Matanirerega, Mataitoga. Vakanuinui vinaka tale tiko yani. Bula vinaka Cecil Nawaqavou, Peter Ledua Lee, vakanuinui vinaka tiko yani na yakavi nikua. Wati Matai, bula vinaka Leone mai Suva Drodrolagi. Bula re mai tau, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ka vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na sa suku tiko na job, vodo tiko na minibus. O vodo tiko vei na basi se na taxi, se o sa qai tiko ki vale, o sa vei kemuni tale ga na yadra bogi, ni sa bula vinaka. Ena veiliutaki maqosa nei Kuki ena voqa ni Taumatauru na matasere na Inside Out, vo e 13 na miniti me 5 na kaloko i wase ni gauna. Veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo ena veitokoni tiko ga nei Total Fiji. Ni sa bula vinaka tale ga na marama tina. Sa vakanuinui vinaka tu ga ena vuku ni vakasasaqa ivakayakavi ena loma ni nomu valenikuro. Sa vakabula tu yani vei kemuni kece na marama tina. Ira tale ga na gone sa prep-taki tiko na lesu ki vuli ena macawa mai qo. Ra vakawaqa ivola tiko beka i vale, se sign tiko beka na ivava. Nomu iyaya ni vuli ra gone na weekend qo me sa vakaraici kece tu, me sa set kece tu na lunch box, na water bottle, na beki ni vuli, na ivava, na uniform me sa yani rawa. Me qai macawa mai qo siga Moniti, me start na vuli, me kua tale e dua na ka mo qai vaqara. Au kila ni ka kecekece rau sa volia vei iko na kei ta, sa tu kece qori, tawa kece na bag, raica me vakawaqa kece na nomu ivola, me ra sa volai kece kina na subjects kece iko na taura ena loma ni yabaki qo. Mo yadra ga na moce na siga Moniti, sisili, gunu ti, vakaisulu, sa toro sara na nomu bag. Kua tale e dua na ka mo kacivi na, se mo vaqara tale na nomu ivava. Wow, TotalEnergies prepaid club card. Card ni cava qo? Iko kila ni rawa ni musu e 2 na sede na veiyadua na lita ena nomu vakatauwai kei TotalEnergies prepaid club card, ke o vakayagataka na card qo? Io, e 2 na sede ena musu ena veiyadua na lita na waiwai. Ia kevaka wale ga e tiko na nomu TotalEnergies prepaid club card. Qiri ena tabana ni TotalEnergies club card ena 3229263 se 9984237. E tiko na veika e lavaki. Siko ena totalenergies. Vinaka, vakuri tale tiko yani na veinanumi ena sere ena yakavi nikua. Bula vinaka Naulu, bula vinaka mataqali, Mike Kalougata tiko na qaravi tavi, Liti Bogidrau, bula maleka Mike Radua, bula vinaka Luisa Wati, au kerea tiko ga na sere ka tarava qori me keitou qai bau nanumi sara tu mai kina na sema sara tiko ni qo ena Sunshine Coast, qo ga e Brisbane, Olivia Vakere, bula vinaka tale ga Ana Narai, kei au ga qo Luisa, keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani ena qaravi tavi ena yakavi nikua. Me, bula vinaka Melia Seruilumi, bula, malo bula tau, cola vinaka tale ga Serai Yabaki Dile ena qia, cola vinaka Ratu Naita, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Wainibu House mai na Waka mai Nadi. Ena yakavi nikua Viriseta Domonibitu, bula vinaka tavale, vakatale ga kina na vakanuinui vinaka tiko yani vei Jonasa Leakai, bula sia turaga tau, Newtown ga qo. Vakanuinui vinaka tale tiko yani vei Tubs Nabuilagi, yadra sere ka tarava qori me qai bau nanumi tiko ga mai kina vei keitou na timi ni Nakotutu, Nakotutu Brothers. Keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua. Drau bula vinaka tale ga, na vakanuinui vinaka tiko na yakavi vinaka nikua vei Adi Tau. Bula vinaka Tau Adi, vakanuinui vinaka tiko yani o Iliasa Toga. Ena yakavi nikua ni daumaka tu na qaravi ni tavi ena yakavi ni siga Vakaraubuka qo. Na sere na Kavoro, Voqa ni Delai Dokidoki. Vinaka turaga kei na marama, kila na gauna e sega ni dau tu vakadua, e toso ka totolo sara tiko na nona toso. Sa vo tale qo vei kedaru e 6 na miniti me 5 na kaloko, mai na 5 da na rogoca kina na irogo ena noda vanua kei na noda tuvasere ena Digidigi Damuni. Sa na cava tale i ke na Viti FM Suru na Belo, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Qai namaka tale ena Moniti ni macawa mai qo mai na veimama na 4 kei na 5. Kalougata ni.